Ministru ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál husu veteranu rejistadu tinan 2009 atu labele falsifika dokumentus durante halo reklamasaun. Ministru ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál Gil da Costa Monteiro Ansoro, sesta ne'e, partisipa programa Meet the Press ne'ebé realiza hosi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha Palásiu Governu ho tópiku Editál lista veteranu ho nia dezafiu no reklamasaun sira. Durante diskusaun, Ministru Ansoro partilla informasaun ba públiku kona-ba dezafiu no reklamasaun sira ligadu ho editál lista referidu no apela nafatin ba veteranu sira atu halo reklamasaun tuir lei, hodi labele falsifika dokumentus, tanba tribunál notifika ona veteranu balu obrigadu tenke devolve fali pensaun. Ema ne'ebé la merese ne'e halo reklamasaun hasai. Ne'ebé, ohin hodi kahur ho uitoan kona-ba ema ne'e simu tiha osan, nia gasta tiha hotu ona, mas kasian, agora daudaun sei tribunál aplika ida-ne'e. Aplika tanba tribunál bá haree ba artigu 12 de'it, nia la bá haree ba artigu hotu-hotu nia direitu. Ó tama iha falsifikasaun automátiku, nia deside. Betul. Ne'ebé husu ba hotu-hotu atu tama iha kategoria ida-ne'e sukat. Bainhira ha'u fó sai tiha ne'e ba públiku tanba desizaun tribunál nian sai tiha, 11 pessoas. 11 pessoas ne'e ema ida sei fó 31 mil, no ema na'in 10 sei fó fila fali ba kofre do Estadu, osan 27 mil por cada pessoa. Hamutuk osan 301 mil. Pergunta, osan ne'e sira iha ka lae? Ó bá hatene lai iha. Ó bá hatene lai iha. Tanba ne'e simu osan ne'e 276 dólar, grau 3 ida. Ne'ebé la fasil ne'e iha oan na'in lima para ne'e rai hela osan ne'e fó fila fali. Maibé, ida-ne'e mak lei. Governante ne'e subliña wainhira veteranu ida hetan notifikasaun hosi tribunál, ministériu sei la ajuda tanba aktu ne'e kontra lei. Mekanizmu saida mak hanesan membru do governu halo? Ministru labele halo buat ruma se husi letra da lei ne'e esplika hela buat ida, ministru mak fila kontra ba lei. Apenas apela de'it ba hotu-hotu, labele liu tuir dalan ida-ne'e para hodi monu tan ba. Se balu sai ona ezemplu, atu hatete mai ita katak buat ne'e la di'ak, atu di'ak liu buka seis. Hatete buat ne'e memang loloos, para labele monu mai ida-ne'e. I desizaun tribunál nian kuandu sai, nein ministru, nein sé de'it atu bá hatete katak lae, sira mesak kiak ne'e di'ak liu batal tiha buat ida-ne'e labele sei. Ne'e kan imposivel, ha'u tenke hatete klaru ba públiku. Tuir lei númeru 9/2009, loron 29 fulan Jullu, alterasaun dahuluk ba lei númeru 3/2006, loron 12 fulan Abríl, ne'ebé ko'alia kona-ba Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál, iha artigu 19 aliña 1 no 2 hateten, ema ne'ebé fó deklarasaun ka informasaun falsu, ka falsifika dokumentu sira relasiona ho prova ativizmu iha luta ba libertasaun nasionál, ho objetivu atu hetan direitu konsagradu sira iha lei ne'e, hetan kastigu tuir lei haruka. Ekipa kobertura, GMN.